Ja mensen, goeiedag, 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 goeiemiddag, goeiemorgen. Pardon voor dit. Ik heb een computerstoring nu op dit ogenblik. Met mijn computer, aan mijn computer, mi abi wan pc, mi abi wan probleem dape, a mi e kon in en uit, a mi e stop, a mi e shutdown. En mi mus ben go lon, lon go seti a computer baka, luku san na a probleem, mensen. Doordat ik vandaag een beetje laat ben. Maar mensen, 20 juli, mi taki, vandaag is 20 juli 2025, mensen. Mi wani bari un alamala wan lobi, wan switi, wan switi bakana, wan switi mamanten, wan switi musudei mamanten pe un baka de tapu na grontapu tide. En arki a program Akomfo na wi sani. Mi wani ben taigi un taki wan storing de baka taki mi computer abi wan probleem pe a e dede zomaar. Ma mi abi wan gevoel san kande na wan program a e du a pisi dati, en dat ga ik later gaan, mi o tyari kon luku san na a probleem dati. Ma un no meki a sani doro, want ik ben bijna een half uur laat en dati no bun srefsrefi. Dan mi wani bari ala sma dape na Sranan kondre, mi moeder Masi Perodi dape, papa Tawanika, Parapasi, kilometer 38, mi Rolino Vient. En ala sma na Sranan kondre, mi wani bari wan bigi odi tide pe un mag de. Mi no lon go tapu ala den presi, want we zijn een beetje laat. Mi wani bari un alamala dape na Sranan kondre wan bigi odi. En iedereen hier zo in Amerika, mi e bari un alamala dyaso wan bigi odi tu. En iedereen in Nederland groet ik ook. En iedereen Frans-Guyana, Frans-Guyana groet ik ook. En iedereen in Frankrijk groet ik ook. En ala sma dape na ini België, mi e bari un wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi tide tapu a sonde bakana. Mi wani sabi un ala sani e waka bun, ala sani e waka switi. Mi mus grabu wan sani even. Mi no sabi fa den na mi neki. Wan luku even ala sani de bun, maar ik denk dat alles goed is, maar ik krijg geen, fa Bluetooth mi de, jongen, mensen. In elk geval, mi denki ala sani de bun, ala sani de rustig, you know, mensen. Maar mi e bari wan bigi odi un alamala, en tide wi o taki abra Aisa. Ma fosi mi wani go doro, mi wani taigi un ala sani, brada sisa. A weri moi dyaso, a faya, en a libi e go, en soso lobi, lobi, brasa, bribi ini yusrefi, dati mi wani gi unu, en bribi tapu a Tata. En bondru kon makandra nanga famiri of mati, meki wan kofu, suma yu firi taki of yu wani wan snapu, bondru anga yusrefi, meki wan kofu nanga yusrefi. Dati na a moro bigi sani, dati na a bigi sani san yu leki libisma wani abi, omdati meki wan kofu wi leki libisma, sonten, sonten, sowan un no sabi. Wi alamala na yorka, wi alamala na kofu, a no trobi sortu ras na yu, a no trobi pe yu komopo. Sanede mi taki dati, omdati wan lo sani de tapu a grontapu pe libisma wani domineri, wani prei basi gi tra libisma. Den wani taki den kon moro tra libisma. Ma san mi leri èn san mi sabi, no wan sma no don, no wan sma no koni. No wan sma moi, no wan sma no lelijk. Yu ferstan? Èn a sani dati san libisma tyari kon, den wortu dati san libisma tyari kon, na soso fu manipuleri yu. Yu mus luku te sma e kosi ala sortu sani, na meki den wani meki yu, den wani meki dati yu atibron. Den wani taki yu mus de wan heri tra sani of den yu mus kisi a atibron san den abi. Un mus luku altijd, brada nanga sisa, son sma wani dati yu mus de leki den. Son sma wani dati yu mus waka na den pasi, tapu den pasi. Èn a e go so. A sani dati a wan manipulasi san libisma, a no trobi sortu ras yu na, ma libisma na so den tan eenmaal. A libisma altijd wani sori taki, ei, mi bun moro yu. Ei, mi moi moro yu. Mi abi a moro bigi oso, mi abi a moro moi wagi, mi abi a moro moi baisigri, mi abi den moro moi pikin. Brada, na soso law, den taki dati na soso law. Yu leki wan libisma toch, brada nanga sisa, san yu mus sabi fu yusrefi, taki yu na konfo, yu na yorka. Èn san yu mus taigi yusrefi, ei, mi moi of mi lelijk, a no trobi. Ei, mi koni of mi no koni, a no trobi. Ma mi e sorgu taki mi lobi misrefi. Èn mi sorgu taki mi e bribi tapu misrefi, èn mi e bribi tapu a Tata. Èn mi e sorgu tu taki leki libisma, mi anu, mi ati krin. Yu ferstan? A dati na den moro moro bigi bigi sani san wi leki libisma kan abi ini unsrefi. Omdat sede, brada nanga sisa, furu fu unu e luku a grontapu. Èn furu fu unu wani abi san a grontapu, san libisma meki, bika ala sani san wi e luku toch, brada sisa, san libisma meki toch, na soso manipulasi. Èn un luku ala sani san libisma meki e broko. Ma san Nana Tata meki no e broko. A e tan. A yorka fu yu e tan. Den konfo fu yu e tan. A buba fu yu e go na doti. Yu ferstan? Ma wan trawan e meki, e kon baka dati. Sanede mi e taki dati, omdat, brada nanga sisa, wi alamala san de e gro kon, e denki altijd taki dede. Te yu yere dede, ala sma e frede. Yu leki pikin-nengre e frede. Ik ga doodgaan, bigin krei. Want yu o dede. Maar na wan manipulasi dape, omdat sanede, wi leki libisma no e leri un pikin, no e leri den pikinwan san e kon taki, yu leki libisma, leki konfo, leki yorka, yu no e dede. A geest srefi, a yorka srefi leki yu, no e dede noiti. San de baka dede un alamala no sabi. Na solanga yu no go doro dape, yu no sabi san de baka dede. No wan sma no abi kon taigi yu taki a ben de, a go a dede kondre, dan a kon baka. Lei, te yu go na wan presi, sroto yu hori, no go na wan presi. Yu sabi so, brada sisa. Yu si a pisi dati na wan manipulasi san a kerki e tyari kon gi sma. A kerki taki efu yu ati no krin, yu o go a dibri kondre of pe yu e go. Efu yu ati bun, te Yesus Kristus kon baka, dan yu o wiki baka. Sortu nonsens na dati? A san mi granmama, granmama yere, mi granmama yere, mi mma yere, mi e kon now mi e leri. Dan a sani san mi leri den pikin fu mi? No toch, mi no leri den pikin a nonsens dati srefsrefi. Ma in elk geval, brada sisa, san mi wani taigi un toch, brada sisa, taki yu leki libisma, lobi yusrefi, bribi ini yusrefi. Èn waka na pasi san yu mu waka. Wan luku konfo toch, brada sisa. Konfo na, efu yu sabi yusrefi, a no wi alamala man communiceer anga un konfo ini a fasi fa un wani, èn a fasi fa trawan e du. A no wi alamala kan du dati. Ma wi alamala e communiceer wan fasi anga un konfo. Sonten, sonten un sabi, ma sonten, sonten un no sabi. Ma daarom na a moro bigi fasi toch, san a de taki yu mu sabi yusrefi èn yu taki anga yusrefi. A yusrefi o leri. A leri o mopo na ini yu, den bigi sama fu yu o leri yu. Den konfo fu yu o leri fa yu mus waka, èn fa yu o sabi taki yu anga den de tapu a pasi. Yu anga den e wroko na wan fasi. Yu anga den sabi fa wi e communiceer, fa wi e taki. Èn dati na a bigi sani. Want furu sma den abi wan denki fu san den si san trawan, fa trawan e communiceer, e taki anga den konfo fu den. Ma leki fa mi taki altijd, wi alamala abi un eigi pasi. Wi alamala abi un eigi konfo, wi alamala abi un eigi yorka. Èn den alamala sonten, sonten e waka difrenti pasi. E taki difrenti fasi anga den asi. Èn dido, dido, mi kan taigi yu taki, mi anga Titi e taki so, of mi anga Kromanti e taki so, mi anga Apuku e taki so, mi anga a Kabra e taki so, of mi anga bakru fu mi e taki so. A de tra fasi, brada sisa. Èn dido, dido, a de na yu leki libisama, leki konfo, leki yorka, musu kon sabi suma na yu. Luku, ala libisama abi wan, tu, dri, fo of feifi konfo of kande moro. Verstaan? Èn un sabi, wi alamala sabi taki Nana Tata na mama na papa. Na en meki a goontapu, na en meki poti ala sani fu a sani de. Ma dan a poti konfo, ma a poti wan edewan fu den konfo, èn dati na Aisa. Yu verstaan? So te yu e go, den man e taki, na dan yu mus du so, soso sani, yu mus weri soso. Leki fa mi taki, en na mama fu konfo. A Aisa, ini a heri sani toch, na fesi. A Aisa altijd e waka fesi fu ala den konfo. Dan baka dati, dan baka a Aisa yu abi tra konfo. A boskopu, toch, dan yu e si a mama e waka na baka of a mindri. Dati wani taki na pisi tori dati, dati wani taki wan trobi de, wan feti de, wan dyugudyugu de. Èn wan Aisa toch, brada, ini wan famiri, altijd a de kenbaar, altijd o de zichtbaar gi a famiri, of ini yu, taki yu sabi taki wan Aisa. Sonten kande yu no sabi. Want efu yu no e, soms libisma no e bumui nanga konfo, ma den srefi no sabi. Ma den abi wan firi taki bika sonten den handelingen san den e du, toch, dan den si taki, ei, a handeling san mi e du, kisi sama o suku fu dede, of sama o suku malengri, dan yu o si a bigisma disi o waka kon ini a bere of ini a famiri of ini pe, bari tapu wan sama.